Бүгін мен өзімнің отбасымды құрғым келеді. Сенің үйің Жапонияда емес, осында. Ешқайда кетпейсің. Жақында немеремнің қасында болам. Өте-өте аз қалды. Оның қайда екенін білмейінше жаным жай таппайды. Эдуард Лигаяны іздеп жүрмін. Мұнда көптен бері тұрмайды. Бұл жерден көшіп кеткен. Қауіпсіздік қызметін күшейтіңіз. Люсиль бұл жерден қашып кетсе, ол біреуді өлтіруі мүмкін. Немесе өзін де өлтіреді. Ақ пен қара.